Maman est étrangère. Elle vient d'un autre pays. Elle est arrivée quand elle avait 10 ans avec une valise et c'est tout. Elle a pris le bateau pour venir et elle ne connaissait pas le chemin. Elle est venue avec mon grand-père. Ça leur a pris des jours et des jours. Elle est différente des autres mamans parce qu'elle n'est pas d'ici. Avec elle, il y a plein de choses qui semblent si bizarres parfois. Elle me fait faire des choses à sa manière. Elle dit que c'est poli. Je dois tout le temps lui dire qu'elle n'a pas forcément raison. Je ne dois pas enlever mes chaussures. Je n'apporterai pas de soupe à l'école. Les autres n'embrassent pas 3 fois leur maman. Certains disent que nous nous ressemblons. D'autres me demandent comment elle s'appelle. Ça m'énerve quand on me dit « Pourquoi vous ne vous ressemblez pas ?» Elle a une drôle de façon de parler. Elle a un accent. Elle a dû apprendre une nouvelle langue ici, parce qu'on ne comprenait pas bien ses mots. Elle a des expressions rigolotes, difficiles à comprendre si vous n'êtes pas écossais, italien ou japonais. Elle me donne des surnoms étrangers. René, Liebchen, Kubida. Je lui dis tout le temps, c'est trop bizarre. Parfois, on mange des trucs marrants. J'adore. C'est trop bon. Ma grand-mère aussi préparait ça. Elle l'a appris à maman. Vous ne comprendriez rien aux vêtements que maman porte tous les jours. Mais parfois, pour les fêtes, elle s'habille encore plus bizarrement. Maman m'a donné une robe qu'elle adorait. Elle l'a eue quand elle était petite. Je la porte presque tous les jours, jusqu'à ce qu'elle devienne trop petite pour moi. Parfois, elle me fait des tresses étranges et un peu démodées. Je lui ai dit qu'elle ne pouvait plus me coiffer comme ça à l'école élémentaire. Elle chante des chansons dans d'autres langues. Je les connais toutes par cœur. J'étais tout petit quand je les ai apprises et je les chante en entier. Parfois, ce n'est pas facile de lui faire comprendre les choses, mais chaque jour elle en sait davantage. Quand je serai grand, elle aura tout appris. Mais il y a des choses que je ne lui dis pas parce qu'elle le sait déjà. Par exemple, comment s'occuper de moi. Elle m'apprend à lire. Elle chante quand je suis triste. Elle écoute mes histoires et me console quand je suis en colère. Elle me donne plein de bisous. Elle me borde le soir. Elle rit de toutes mes blagues. Elle me serre très fort dans ses bras. En public, je l'appelle maman, mais ce n'est pas son vrai nom. C'est Mutti, Mommy, Mom, Mama. Dire maman, ce n'est pas pareil. Vous voyez bien que maman n'est pas d'ici. Elle peut sembler un peu différente, et vous avez sans doute raison. Mais comparée aux autres mamans, je sais que c'est la meilleure. Je l'aime plus que tout.